Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 12, daw kaji 49 kaw nna 53. Ga ntsa de wan jahkrat nna ngai du sa ring ngai. Dai wan ya jang chyi kap sai rai taw gaw, ngai hpa n dawt shara nga na a ta? Tsawra ai, ari shiga hkam madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte hpe tsun shadum ai hta, ga ntsa de wan jahkrat na, ngai du sa ring ngai, nga tsun da ai hta, mai kaja lam hpe hkan tam ai ni a matu, Madu Yesu sharin shaga ai gaw, ngwipyaw simsa lam lu la na re. Tengman ai lam hta n rai, kaga lam ni hpe hkan tam ai ni gaw, hka bra ai de du mat wa lu nga ai. Dai majaw, tingnang hte kaga masha ni, shing n rai, tingnang hte Karai Kasang hte mung, n hkrum n ra rai yang, kaning rai lu tawt lai lu na kun? Dai zawn re ai aten hta, Karai Kasang kaw na mying ngwi simsa ai lam lu la hkra, hkyi hpyi shakut sa nga ga law.